Ini bener kan? Bentar. 1, 2, 3. Kepala aku gimana? Udah, betul. Oh, kepala aku nyentuh ini nyentuh mana? Yang apa? Naik. Enak banget, Cok. Satu lagi. Biar seimbang. Sini. Iya. Gila, Cok, banyak banget, Cok. Enak nih dengerinnya. Aku gak pernah kayak ini. Dipijat aja udah bisa. Bunyinya kencang.